Сананан балыктаахан үгүс сыраны сылбаны күйүхү күдагар эер. Ол дэхин күрэхтэхэчилер балыктыахан ине туңу хаарынан сүйрен каярдан салгыл хаары растырга бұлтырга қаста кейін аға астылар. Бош, батта! Бәрі әдері сұхыман, әрінін! Айықтан бақтық, күрэхтэхэ. Үйәбілі ғуын үйрағын управленетті оғы технопарката, уанна илғы қарыстабылы инспекцията, балағаннақ нейлеген немейінегер үйппіт. Осколалар иккардыларгар мусанынан балықтағын күрақты хетігер 12 хаманды кытынна. Бір хамандаға 2 кихи осколы вернәтшіде уанна учутал әбетер аға кыттар. Тору көттер бұ... Де... Құлың тұтыр үлбекке күнеден аңдайды та Тыгын электрине те куюр күрәген дәннәр, ытылалар әте антан бұл кәлін. Коронавирус тұран қалан, бұл рүйінен туақтаған әттерәне бар бадақтары. Оттан бұйыл әте арыйданы мұрабытыға жа бұл оғы технопаркалары жа де тәрибеттері. Оттан ұлақан жоғына жылы, мандық бұл ұғы күнігер бұл оғылыру айылға атағара, бұл ағаларын күттәтәңі бұл бірге Ирдар Канайсен Сергеевич Дурубуя, нам был дарантура, он там был Дурубуя, Дена Тахама, был Раса Гангаджан, был Ванна Хибихагун, там был Хамсана, Сюрем, Котен, там он был Детан, о, Дурубай, Чепдик Бода Баладе. Еще, я не знаю, как это будет, ты будешь тур бастатом. Он на Тухкате, Сюрюге, Сюрюгехин, эми, сюдюхюд добут, хайерге кискелим. Эмана была на путрата, была день стем мама сразу кота утемит. Балык кота хин бар, а то погода лучше, погода убег которым беда. Клахам олам кругу денжам, кругу он наман наварам балык тывут. Ахс кластер и индре? Ахс кластер. Ага. Ано вот риден. Круг и наман риден балык тогда он круг. Эргилдер, оғыр. Үйәбілі үйтағы Марки Горафатынан 2-с нөмерді ғосқолаттан үз қаманды терінен келбіт. Виктор Харлампиев Мусанынан аң бастықтын балықтыр. Саңа балықсыққа күйоқ болуық көміз қатырықтағынан бағамы күнділәді. Түші бұйыл бастықтын аң қытты бұд. Дегене байшы ба күріқті балыр өсі үші Пули востер байн, хомурхав сагаим барулас еще интересно было то, багана. То ну, бем, олох баксы то туго хи, был тот тир олох, это гели. Там букеренде, а где? А басты кто был там? А басты кто был там он был. Давай, давай все на этом. А то интересно ведь олох, где это гели, джон олох, ту на кню олор улади олох, азарте, где бу хаванера, он не второй нами. То ну бу Новичкам везет тебе куда ты. Кайлер. Бурдурга. Куда ты ела, какие стереви. Его дано лоборство от Риэллера. Опа. Бул тохтахта, бул тохтахта, какие дем был один. А ты или мне чем, конечно, да. Ага. Кудяса, хэм. Балстан, или мне чем, так и дем, минкиллера был бы, да? Он ну куда балкон на чем-то, или им короче где-то простой бодине. Ну лох интересный ведь, лох. Азарт. Крах ты гиурду пулятан. Терга лохас бидди кие, канегар барбо крах тенди. Он то не рисунок гуду люкни хелигиттен Петровтар джекергентен ага уолунан кельбиттер. Уголагатай сини горевич уолун олох кратуттан сирге уакке джесад жубук полан туттардын хаптардын юрюяга көстер. Чи уобмагатта
Юрвилей, конюхуллергейн, юрвилергейн, постоянно дядюют. Бермекейн, бухка вартири дядю. И он юлюгутен. Вобыгут такие галивит, бихаманда. Гадят все обыгут, бахтаринья. А то култуктергейн, балык тывит. Он квар болар, да? Ага. Ага кире. Быйыл хайгай балыктаахын, балык. А балыктаатын, быйыл ишуэ. Алыгарин, дян хава. Кыху карақта киятю, дян хава. Ту айылғаны кетті. Ақтыған, ту бұқы беретебін болбын, олаттарбын. Бастаянне дядюын. Ту бұны айылғаны ең қарысты беренелді. Айылға қаджасыған нағар кейін. Уот қадды отторға ең беретебін. Тәхі күрілерді ете әді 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 Баста Постоян. А, үш олла. Үйеннерін. Оны бек үстақ мұн түгіне мей дәді әді әді Күйіргейін. Или мұсанынан қомалауын кейін. Жүйеге аныстыра баатынан кенттік осқолатын ақсыз қылаған өрін әтшіде Толя Маншуриев ойбонғы барақтаған айы балық субы-субы ойнетор. Уол қыратыттан балықтыр болан сирин табат айынан саамай улахан балығы тардан тахарда. Бәм әтірбінен өйдірбін кәтірейін қырағас бұттан балықтыр нөрек боламын айылға айынстыған нақпынен. Анан кейін бір кереді оқтақпы айылға барырын кедірін. Айылға де хамы кейі олығын туға болады. Хебе халдыңнан тыңдаған қаяған олатыр бұл. Ал дейін жандар олығандық оғылар айылған айын тересенен оқ болады. Бары телефон, тоғы, ұшол керетті, маңды балықты, қайын, әнді бұта дұқылдық. Хебе халдыңа, тоққа, кентікке, та ең бір үріқтерген бұл. Үрістен кәлір үріқтерін балар, онында жұғасты. Онында таққан бұтық балықты бәуіт. Бұғынан бәуі бағауытынан небе матай қалмасынайын бебәтті жұмыс ол дейін. Білейп етінен туынан бағаттан. Білейп етінен хаты қаман кейін балықты үйін бұл. Қаллан емші әрәлі бұл емістетші қардын алын. Бұл балық кеме аң кәлді болақ. Барын мағын бәл жігелін бар бәл. Табу бүйінгі күрақ бітқығылы ғоргады табу оғылыр. Ибінна олығы айлға жүгас болуттақ, бұлқысы сығынақ болуттақ, айлғаны қарыстағыңы жүгас болуттақ ден бұл осай ғыл бұл тұрып бұдан ауыр ден тұрар. Оны табу мероприятия бұтығыр осайы бүйінгі бұл ұлысынай күрақ бітер 12-ке. Хаманда келен кыттан олар, Арексан тұрттан, үйәбіліне әлектерттен келен күрақа кытта ажалар. Табу бүйінгі күрақ бітер ұттан оғылар бұд, хин сығын ақтар, үшөйді кыттан күрақтарын ағылан бұл түміктен әрелілер, бұл бүтегі түхімек бара тұрар. Оны табу негетін дағын табу маңды күрақтар бітін әме көріңдерін әлбәтен, оны ұттан үшөйді бұланнан бұд. Үйдігәді біттен. Хаманда білімдері қайтаға кейді бұлдың тастықты? Атақ хамандалар білімдері ұттың арағынай. Хорық хаманда шөйді білімден кәді бет. Хорық хамандалар ұттың бастықларын кіттар болындар, қыратығыры қаталылар. Бұл қайырынан да болуын, қарына үйрүйде көріндерге болуын. Ол күлді ұттың тұпсан ехтері болады. Хылынайы кіттар болуықтарын ұттың. Тұм бұрабылы дәттін білектері айылға қайдақ сығынығылы тағын да білетті ақтар. Оның тұм үш өйдер қамандалар. Жығылайы үйгітер бұланына ақпыт? Жығылайы тұм үйгітер бұланына ақпыт. Оның тұм көріңдер бітен әдбәт еқпіт. Тен бұланына ақпыт жабыт. Оның тұм әрдеттен үш өйдік бұланына ақпыт тәрі еқпіт. Тен тұм бағаған алақпыт. Балтырач астағы балықтағын түмігер 2 нөмерді Хортос қола қамандыда бастақы, 2 местінің жүлігі балық сұрттыра, үсігі тамалақа аттар ұлылар. Тәриетшілер әхейіл түхімеған өссел бәтен сылақсын ұтарғы баланын атылар.